Okay, Leit, zurück sin mer bei Turok 2. Un wir starten jetzt in Level 4, dad ich sagen. Un ich glaab, das is die Höhle der blinden Jäger. Ich glaab, der Level is e bissel verzwickt. Die Höhle der blinden Jäger. Über diese mysteriöse Rasse ist kaum etwas bekannt. Legenden erzählen von gespenstischen Figuren, die nachts aus dem Boden kriechen und ihre Opfer ins Verderben ziehen. Obwohl sie nicht sehen können, sind die blinden Jäger bei weitem nicht hilflos. Sie können den kleinsten Herzschlag hören und das Blut eines Eindringlings von weiter Entfernung riechen. Seit unzähligen Jahrhunderten leben die blinden Jäger nun schon tief unter der Oberfläche des verlorenen Landes. Sie attackieren mit primitiver Gewalt und sind immer auf der Jagd nach Beute. Dein Auftrag für diese Welt lautet: Versiegle drei Lüftungsschächte. So hältst du die blinden Jäger unter tonnenschwerem Gestein gefangen. Finde das Energietotem und verteidige es mit deinem Leben. Also, Chefin, sag ich dir gleich, der einzige Albtraum da drin hat, bin ich. Pass auf, was hat der Munition? Drei Kugeln, aber nicht viel. Für meinen Geschmack. Patronen, jawohl. Drittes Symbol. Pass auf, was blinkt oben? Die Knorre brauch ich nicht. Pass auf, komm ich da rauf? Ja, nicht, oder? Den vonnöten. Wenn ich mich recht entsinne, dann muss ich oben in die Höhle. Pass auf! Da zieht der Wind, gell? Wer schießt da umeinander? Die geht dicht, oder was? Hey, man! Aber hallo! Da unten zerlegt. In tausend Fetzen. So, pass auf, da unten brauch ich einen Talisman. Denn wenn ich den hab, dann flieg ich auf die. Das Gute is, den hab ich noch nicht. Aber ich glaab, den krieg ich in dem Level, oder? Kann nicht sein. Pass auf, wenn ich da Kugeln holen. Ich mein, wenn schon da is. Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Pass auf, Chefin. Blei außer. Zusätzliche Munition. Pass auf, Karten sagt, mit Omi, oder? Wer stört? Und man stört er noch? Nimmer, oder? Da tät ich auch nimmer stören. Bah, du lästige Deiwel. Rotzen weg. Da Patronen. Der Bremerton-Schlüssel. Aha. Also, wo merkt er, da liegt der woanders. Alter, wir müssen oben. Hinab in die Tiefen, hat er gemeint. Pass auf, da liegt der Tyrannosaurus. Aber ich sag mal, da muss ich oft die Karten benutzen. Das is verzweigt da unten. Zeigt das auch, egal. Spielstand gespeichert. So, der wird gespeichert. Pass aaf, wer 5000 Rote, pfui Deiwel. Oh Baby, der war Facelifting. Oder wer noch war. Pass aaf, do gibt en Knarre, die brauch ich gar nit. Wo geht der durch? Pass aaf, do bin ich dann widder rum. Aha, do woaß ich des aa. Ja gut, hätt ma nochmol springe kenne. Schon, oder? Awwer ich brauch's nit. Denn plasmatechnisch bin ich ziemlich voll. So, mir marschieren jetzt in die Höhle. Ich glaab, die gefällt mir besser. Alter, do brauch ich en Schalter. Un do geht's durch. Wer plärrt? Spielstand gespeichert. Wer plärrt do hier? Do, Teleporter. Aha. Du geh, du Schwein. Ausgeferchelt. So, theoretisch dät der widder aufkomme, gell? Wenn mich jetzt. Hallihallo, oh Gott. Der bleibt schon rum. Ja, Zündel. Moment, Wurm. Do gibt die Harpune. Harpunenwaffe. Der fix. Eine Schwimmblase do. Was gibt denn drunter? Eine Höhle, gell? Kuckuck. Scheiße. Hey, do hab ich do drum den Teleporter. Do drunter en Weg un hinten en. Ich glaab, do müssen mer e bissel systematisch angehe. Oh Scheiße, wo bin ich do? Pass auf. Hat der Glück oder was? Pass auf, kemme bin ich von do, oder? Ja, Schluss damit. Mit diesen Faxen. Oh, do komm ich dann, wo komm ich dann do raus? Spielstand gespeichert. Ah ja, do bin ich do, wo bin ich dann do? Bei den Drecksviechern, schau, wie das ausschaut. Ja, geht wieder ab. Awwer Kumpel, ich sag, do bin ich widder zu weit. Alter, wie gesacht, wir müssen zurück. Wart emol, wart emol. Pass auf, Burm. Ich laaf nochmol zurück. Weil do hinten waren noch e paar Wege, gell? Net, dass ich verpass. So, mein, fehlt mir was, wart emol. Wo war denn der Plan? Wir müssen drei Thermalschächte versiegeln. Und natürlich brauch ich drei Schlüssel, die Feder und den Teil von der Nuke-Waffen. Das is der Plan. Warp-Portal aktiviert. Ein Warp-Portal. Also, merkt, unten geht's weiter. Aber drum. Da mein ich, war noch was. Spielstand gespeichert. Pass auf, was hat im Angebot? Alter, wer stört? Shredder. Wer war das? Pass auf, geh mol, bin ich von dort rum. Da, Schalter, für was? Kein Schwanz, oder? Jetzt hab ich meine Torpedos, wo kriegen die? Ein bissel später, oder? Mit denen wird ein bissel schneller. Ja gut, im schlimmsten Fall sollt ich wirklich was übersehen, dann muss ich nochmal durch den Level durchsausen. So, dann saus ich jetzt da rum, oder? Die fliegt in die Höhe. Rotzen weg. Bei der Teleporter. Wenn durchgeh. Da is zu. Er tut die Finger weg. Und da geh ich durch. Ja gut, der Level wird zur Plage, oder? Tät ich sagen. Einen Überblick hab ich keinen mehr. Da drei Wegerl. Und die extra Runden noch. Da ein Schalter versteckt. Alter, die Lütte so. Wir hören aus, was passiert das? Bei der Granatwerfer brauch ich keinen. Wo bin ich denn du? Einen Key, ja, das is auch noch. Des bin ich, de Victor. Ja, mit owi. Pass auf, do is zu. Bei dem Gatter. Soll mer recht sei. Wo leit noch? Alter, der springt ja umeinander, gell? Und dort rum? Scheiße. Ich glaab, do kumm ich widder oben, oder? Die Abkürzung. Alter, wo muss ich jetzt? Wo muss ich jetzt hin? Und do bin ich immer. Geh mit oben. Ja, die is doch schöner. Der is nicht schön. Aha. Ich glaab, des hätt ich drum aa mache sollen, oder? Kann des sei? Bin ich widder fort. Bin ja grad auf der Durchreise. Unterwassertür. Dann hört er gern widder planschen. Ich mein, en Buffer zwischendurch geht schon mal. Gefrierkanone. Gefrierkanone. Ich glaab, die is genauso sinnlos wie des Betäubungsgewehr. So, Bursche. Und kopflos, kapiert? So, oder? Ein Key. Hey, den hab ich schon mal. Spielstand gespeichert. Der Fix. Ah, do bringt uns her, oder was? Zu meiner Freud. Mac 60. Da, die Kunden da, geht der weg da. Mir pressiert ein bissel. Und Mann, bin ein bissel sauer. Junge, du. Bei der Weißkohl ausgenockt. Aber ich sag, do hab ich schon was verpasst. Weil den anderen Weg bin ich nicht gegangen. Alter, wo is ruppiduppi? Jawohl. Ja, Baby. Haben sie es aufgelöst? Die Bestandteile. Volle Gesundheit. Luppi! Mach uff de Dirl! Jawohl! So, geh widder, leg dich doch. Konnt de Turok net brache. Bissje Munition sparen, gell? Für dieses Vieh do. So, besser, wie schaut's denn aus? Einen Key hab ich. Der Level 6 Key. Alter, der war im Facelifting. Oh, Kumpel, was sagst denn? Nix mehr, oder? Weil do widder Droschen hat. So, ich kannt jetzt. Ich kannt theoretisch. Wer is das do? Oh, das is ja nix. Will ich grad e bissel umplanen. Theoretisch kannt ich damit zurückfliegen, oder? Mit dem Warp. Sei gegrüßt, Turok. Wie kann ich dir helfen? Ja, Mamuschka, quatsch nit rum. Zusätzliche Munition. Er hat mei Kugeln. Pass auf. Entrance. Höhle 1. Hey Doktor, wir fliegen nochmal zurück. Und im schlimmsten Falle flieg ich einfach wieder da her, oder? Hätt ich gesagt.